niin võtame järgmise lause. Ma olen siin juba teinud natukene eeltööd. Selle lause siis on järgnev. Uska naam kiahe, mis tähendab, mis tema nimi on. Et siin me peame ka tähele panema seda, et see ka ühildub selle sõnaga naam. Ja et see on ainult selle nimisõna, selle asesõna selline eri omadus, et see postpositsioon liidetakse kokku selle asesõnaga, kuigi grammatiliselt ühildub ta sõnaga naam. Ja me teame, et postpositsiooni ees olev sõna, ehk mille juures ta on, et siis see asesõna ise peaks olema ka obliikva käändes. Ja täpselt nii see on, sest see us on obliikva vorm sõnast va. Va muutub usiks. Ja see he kuulub ikkagi kokku selle naamiga. Tõmbame nüüd ringi ümber. Naam, he, nimi. Mis nimi on? Nimi on. Mitte tema on, vaid nimi on. Sest tema on siin ikkagi selle vastab küsimusele, kelle nimi on. Aga nimi vastab ise küsimusele, mis. Mis nimi on? Jah, et seda tuleb tähele panna. Mõningate asesõna vormide puhul on see natuke keerulisem, võib minna segami, näiteks hamara. Pole päris nagu selgelt, kus kohas see joon läheb, et mis on see obliikva tüvi ja mis on see lõpp, kus see piir läheb. Aga me teame, et selle otsese käende, direct case'i vorm on ham, meie. Meie, ham. Ja siis see lõpp, kus iganes see nüüd poolikuks ei lähe, peidab endas seda sama postpositsiooni ka. See tõttu me teame, et see peab olema obliikva käendes. See hamara, hamara. Ja see ka käib kokku järgneva sõnaga. Hamara. Mingi asi peab olema siin siis otsases käendes. Hamara kutta näiteks. Meie koer. Kutta. Et siis see ühildub jälle selle sama kuttaga. Et kui siin oleks hamari, siis oleks naissas form, mingisugune naissas sõna. Hamari bahin, meie võde. Ja kui siin oleks mingi obliikva form, näiteks meie hamari kutte, siis selle kanal näiteks, siis oleks selle hamare. Siis oleks hamare sellepärast, et see kutta on ehk siis kutta muutub kuteks, et on selles obliikva vormis. Mitte sellepärast, et see hamara ise oleks tervikuna obliikvas. Ta ei pea olema tervikuna obliikvas. Et on ainult see osa obliikvas ja teine osa on ühildudes näiteks kuttaaga, kui see on direct case otsene käänes, siis see osa võib olla täitsa otseses käändes. Siukene paradoks. Aga paradoks ei ole mitte ütleme reegli vastane, vaid vastupidi ta paradoks kinnitab reeglit. Nii et siuksed asjad hindi loos, hindi keeles. Siuksed lood on meil hindi keeles. Loodan, et suutsin teha midagi selgemaks.
hindi keele grammatika juures.